moka ke a le dumediša mangaka setšo ka moka ke a letama banna ba gešo ga ke šie motho setšhaba ka moka ka kakaretšo ke re dumela mmogo le ba leloko ke a letama ba gešo ba letlile go fa tšatšing la lekgono bošegong bjo go tla go nyaka thušo ke a le dumediša mmogo le boabuti Kenny boabuti Laki boabuti Malefo re a letama le malome Kakapa a ke leboge malome Kakapa ke be ke lebogiše le radio ya rena e botse ye e godilego e swere mengwaga e mentšintši e le gona re leboga thata banna gore radio ye e gole e godiša ke lena batheeletši ba Mutse Community Radio Station fela le ria jwalo go godiša radio ye banna ka radio ye bophelo bo gona tše botse le tlo di kry-a tšwelopele le tlo di kry-a tšeo e lego gore le a di hlaelela ka magaeng tša dipolelo tše dintšhi banna a re lebogeng bašomi ba ba šomang ka moka banna le management ka moka re a leboga ntate Kakapa re lebogele gore ba ka swara ka mokgwa ba swereng ka gona ke mengwaga e 23 ne 26 years ke mengwaga ye e lego gore banna kgašo ye ke kgale le gona e na le 26 years ntše e le gona jwale re a ba lebogiša gore modimo wa lešoko mo botse banna ka balota ba fa mahlatse mahlogonono dimpho banna ya tloga e gola go feta mo e lego gona ya tloga e ba le mengwaga e mentši ke leboga kudu malome Kakapa re ke tšesebaka se ke go leboge prof ke go leboge mongaka kgoši ya ka yeo e mpušago ke kgopela go ya ka molago balli ba rena nke ke no ba fa sebaka se le bona pele mohlomongwe ba ka tle ba fegolla se borala ka baka la gore ge e le mampia gona ka nnete ruri a re lapile melala ke tlo no thoma ka mo gomme ka fa atamiša fete e no ba gore wa re a dumediša batheletši ba Mutse Community Radio thobela jwalo kgaitšedi ya ka fawe ke nna Tlhokaina ke a dumediša ka moka batheletši ba Mutse Radio ka moka ke dumediša le bontate Moremi le bontate Kakapa a re lebogahle tata gore na ka fawe ke a le dumediša batheletši ba radio Mutse FM ka moka le ba re leng ka moga bona ka more kgopela thušo go lena re a lebogahle tata gore na ka fawe thobela le nna ke a dumediša ka radio Mutse le ke dumediša bohle ba ba leng mo le Bokakapa ka moka le batheletši ka moka a re lebogahle right motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 ba 3 FM madume a fihle re amogetše gabotse moroka madume ke yawe ke tloga ke amogela gabotse thui madume a balli ba rena ba letšatši ba bošego ba lekgono ke sa mathomo ga ke leboge gore ba bone go ne le mokgwa o bohlokwa kudu go bona gore ba tle ba nyake thušo go rena ke ba amogela kudu ba gešo le tlile go nyaka thušo ge le tlile go nyaka thušo le seke la tšhaba go bolela godimo ga se le go gore le nyaka thušo ka sona sa mathomo se nka le lemoša go sona ge motho a nyaka thušo ba gešo o bolela nnete ge motho a nyaka thušo ba gešo o no tloga a bolela seo se mo tshwenyago la tloga le diala gabotse gore le motheeletše gae a le kwa bokaone kudu go feta rena re le go ka fa ke a leboga malome Kakapa re a leboga ke tla tša se moroka a fetšago go serola go njwa le magagešo re gopoleng fela gore re theeleditše ke mašabašaba a batho ba bantši ba e leng gore ba titimile maroko ba rekile di-airtime tše ba tlang go founa ka tšona ka nako ya bona ka energy ya bona ka tsebe tša bona tšeo ba swanetšego ba kwe mathata a lena ge o ka re ge o ya docteng goba o ya ga professor Moremi wa fitla ka kua ga matlalara mošebe wa re aowa ke mokgwa gona ke bolaya ke legetla mara o tseba gore wena o bolaya ke maoto professor Moremi o tlo go fa sehlare sa go alafa legetla loto le tlo no tšwela pele la opa ka baka la gore o se wa bolela gore o opelwa ke loto o boletše ka legetla mola o tseba gore go opa loto ka mantšwa mangwe re se ke ra tlatlawetšega re se ke ra tšhoga re lokologeng ka moke ka gae re pakeng taba tša rena gabotse ye o ka reng o e lebetše o seko a tšhaba go boela go yona gape ge e ka ba mohlomong go tla be go tlo hlalosa mama ka mo
and then a tla a re ge ya ka kua go tate a thoma go lemoga gore tate a lemoga gore mma o ka re gone mo a seng a e lokiša gabotse goba tate ge a bolela mma a kwa gore no tate o ka re e ya mo feta o no emiša letsogo re tlo boela ka go wena re mo go tla go le thieletša re mo go tla go lefa thušo re mo go tla go bona gore mathata a lena a ba le tharollo ke a kwagala kere re a leboga kana le kwano re le thoma ka ofe ka mma gore na ka fale kgaitsedi ya ka tšea sebaka se o lokologe nke o tle le taba tša gago gabotse o seke wa tšea se sengwe wa se lokela ka potleng ka baka la gore re ka se bone mohlho mongwe moroka yena a ka se bona ka baka la gore o ne le go itea ka lefahla mara jwa le nna yena ke no ba ka kapa radio ke focusa godimo ga se ke se kwago mma gore na sebaka ke sa lena ke leboga sebaka se le mphileng sona ke tlo gopela modimo le badimo ba gešo gore ba mphe maatla ke kgone go bolela se sengwe le se sengwe se se ntlošitšeng ka kwa gare ga motse wa ka kwa gare ga motse wa ka ke a tlaišega ene ke mengwaga ke a tlaišega ntate ka kapa ka motseng wa ka go na le sebata ene sebata se se sentše ntong le ngwa ka kwa gare ga motse wa ka ga ke sa kgone ba le tšhelete bana ba ka ba hlakahlakane bophelong sekolong ga ba sa copa ko gore ke bona dilo le diphedi ka kwa motseng wa ka ke di bona ka go fapafapana ga tšona so se se šetše se nkimela ke palela le ko go kgona go reka bupi 12.5 ka kwa motseng wa ka gore ke je ka lebaka la sebata se ga ke rekile bupi a bo fetse le beke a ke rekile sešebo ga se fetse le beke ga gona nto e le gore ka kwa motseng wa ka ke re ke a e dira ya direga ke kgopela thušo ka kudu ka maatla ke re ke kgopela ka kapa le nthušeng ka se selong ka kwa gare ga motse wa ka ga ke tlo šala ke tsoša hlogo ke re ke a go boka kapa ba nthuše ke bone gore ga ke sa kgona ke kgopela thušo tše ke di lebetšego tše ntšhi tšona ke tše ntšhi tše ke di lebetšego ke tlo re ge ba bangwe ba ntše ba bolela memory wa ka o boa ke tla boelela ka bolela re a leboga e yang ka kua go tate ka eo le nna ke yana mme wa ka banga bolela mo nna ke lla sepone ke tlhokaina ke lla sepone ka gae ke yana mosadi o ke monyetšeng mo so ke itše ke ntse ke tsamaya ka tša bophelo dilo tša ka di a šešerekana go thunkana nto nngwe le nngwe ga ke ntse ke sepela ya ba gore go na le sebata ka mo gae gore sebata se se tlile jwang go diregala eng ga ke tsebe mara ba mpotša re sebata se ba bampha lesedi ba re sebata se ge batho mo o tsamaya go bona ba go botse ba gore polawa ke mong ga ena le pelo ba bang ba thula gore okay se gona ka mo mara ke sa o mongwe wa kgaitšedi ya lena o re sa mo tsebeng ka leina le nna ke sa mo tsebeng ka leina gore ke mang mo ke leng a ke sa tseba selo ka gore le ka kua serapeng a ke sa kgone go ya ga ke ya ka serapeng ga ikosa re ke ka serapeng ke a palelwa empa after ga ke se no palela ka serapeng ke tlo ya bošego nna ke nako nnoši ke te thobaletše molekani wa ka a te thobaletše ke se ka kuša re jale ke ya ka serapeng jwa mmolela gobane nna le yena re itše re ya ka mo gwa pala tše ntši tše nka reng ke a di hlalosa nka bolela ka engwe ya maloba mo e segale go ile go ba le molomang le nna re ile re tsamaya re lata botatemogolo ba rena re ba lata mo ba leng gona ga re ntšwe re ya re lata botatemogolo be ke ntšwe ke na le bafoetu ba bang le sestere o mongwe wa sestere wa rena o be re tsamaya le yena ya ba taba tša gore gona mo dirapeng mo o topa matlapa gore mobu wa o topa o a bolela straight
ga a fihle selo gore aowa ke topa tše ka re ko hlapa ka lena ke nyako lebe mo magetleng aka gore ka mabaka a renyeng mo ga ke tsebe njalo ntšala gore ntšwe re ya go tate mogolo re ya go koko re ya go tate re ya go mme ke mantšu a ntšhang o a bolela straight ke na le bafoeti mo before mantšu o fela ntšha mantšu a gore maphelo a lena ke a swere ka gare ga diatla gore o a swere jwang ke mo ke sa tsebeng dio jaaka di šešarekane ke tsene ka gare ga ditronko ke sa tsebe ore ke badimo ore ke itšedileng ka mo lapeng nka se ke ka re mare ka go šetše lo soga ke šala le nna ke emeletše ke tlile mo ke nyaka thušo go batheeletši ba radio motse ga ke ekwa mehle le mehle ke itheleditše ba thuša batho le bontate ka kapa le bontate moredi ke nyaka thušo ka gore ga ke sa tseba ye ntsho le e tšhweu mo ke leng gona gore ga botse e sentse gore go diragaleng ga ke ya ka mo ke tsena gona motho a kgonang go nthuša gore a ka nkemeliša a mpia mo nna ke nyakang a ra mpia mo seemong se e leng gobane le nna masea aka a sotlega tšatši ka tšatši masea aka a lla ka malwetši a ya sekolong ba a buša sekolong ba khapa ba boa ka gae ba bajwa ga ke re ke nyaka thušo ga ke kry-e kose le nna ka gare ga potla ga ke na selo ga ke tsebe re kry-eng and ga ke lebelela ba e leng ba bagolo go nna ba ba ntswetseng godimo ga bana ba 8 nna ke lasbon ga ke lebelela bona ke no ntšha dikeledi cause ke bona go sena tšwele pele mo go bona a na bona ba tlo nthuša jwang cause ga ke bone tšwele pele mo go bona gore go diragalang ka bona go diragalang ka nna ga ke tsebe nna tšaka ke a di bona o kare go na le mo e leng gobane le bona ba mamfatshe go ile go ba le mo e leng gobane ba botse gona ka kgono emelela mo ke emelelang gona ka ba agela motso ka aga motso wa tate jwale ka lasbon mare motse ola mafelelong go ya ka nna ke bona o kare motse ola o mpolaišitše cause ga ke sa tseba pele jwale mo ke yang ke nna o jwale ke dutse fatshe ga ke tsebe thušo godimo ga ngwana mme e ka ba abuti e ka ba sesi e ka ba mang ga ke tsebe ke tsene ka gare ga toronko ke sa tsebe gore ka gare toronko ke tsenetše eng ka dula 5 months ka moka ke tšwela ke tšo tseba dio tše ka moka gore go na le sebata ka mo ke le ka gare ga toronko ka mo gare ga motse wa ka ke buile ke tsebile ke boletše le bona ka mogo re tšwele re ile mo re yang ga re fihla ba e hlalosa straight ba re sebata se se ka mo gare ga motse bata se mare ke sa o mongwe wa family o re ka se mmoleleng ka leina ke mengwaga le go jwale ga ke šala ke thwala so ke itse go a swana ga ke tsebe gore go jwale e santse re thušo ke e kry-e kae mare ka re ke thaetša radio motse each and every day ke thaetša ka te putša ka re batho why nna ke tlo ja ke hlong batho ba kry-a thušo na nna why thušo yo ke sa no emelela ka bonna ke bona gore nka e kry-a jwang for the sake of bana baka le ba gešo ba e leng boabuti mo ke šileng gona ke tlabe ke šile gona a buta ka gona le yena o tla hlalosa se e leng gobane wa se hlalosa nko fe abuti mama o emiša letsogo ke nyako bolelela mo tabeng ya gore re tlo tseba gore ka kwa lapeng go na le sebata gore ka lapeng re tlo tseba gore go na le sebata ke nako ya go swara o itse ga a swara a ya matšatši ka gara tronko ka re ke a emelela jwale ka mosadi ke tsebe gore bothata ba monna ka keng a le ka gara tronko gomme a sena molato nna ke itse ga ke etswa ge ke fihla ke ilo nyaka ka taba tša tronko gwa tswa taba sebata ba thomile ba ntšika mo go mothong e be ke sepela go yena mathomong o itse yena ga a di bona a di bona gore ditaba šidimara ga re wa di lebelela go tša di se ka lehlakoring la ka di le ka lehlakoring la ntate a thoma go ntšika ntše mara mpha ditaelo a re a wa bereka so o tlo tšwa
matšatši gantši a ya pele motho la mpotša straight a re badimo ba ka ba lwa le wene ba bona gore o innocent ga o tsebe se le mosadi ya modimo a ko go botse ye e le go nnete ga o šala o le mosadi o tlo aga motse gore a rene o tekemišeditše gore o tlo aga motse jwale ye e tlo nyaka gore o tie ene o bile sephiri a ke tsebe gore ka mokgo nna ke bona mokhwe dilong tšaka ke tshoga go botša ka gore ntho ke e bonago mokhwe ke bona nkare e kgausu le monna gago a ke tsebe gore ka gobane monna gago wa e tseba na a ke tsebe gore o tlo kgona go ka botša monna gago na ore ke e bona e le ka lapeng e le sestere wa gage a dirang dilo tše a ke tsebe gore o tlo kgona go mmotša mara ka gore wene wa tseba gore sestera bona bophelo bo jwang ka mogare ka mo motseng wa lena o tlo kgona go botša kare ke tlo mmotša ke monna ka ke a mo tseba ke na le mengwaga ke dutše le ena ene a gona sephiri se a ntirelang sona le nna sephiri se ke mo rielang sona ke tlo mmotša nna ke tšere founu ke mmotše ka re jwale nna ke sepelela tša gago šidi tša tronko go tšwelela tše ke kgopela gore ge go itswa dilo tše so jwale di thoma go ba tše boima go nna ge e le gore o ka kgona o ka founela sesi ya gago e mogolo or abuti ya gago e moane o mmotše gore ke kgopela gore ba tšwele ka ntle ga ke na bothata gore whatever bona ba ya kae mo ba sepelago ge ba sena bothata ba kana batla ba mpitša ka sepela le bona ore nna ka ba bitša ka re mo ke sepelago ka ya mo ke nyakang tša gago jaaka moo ka ya le bona and then ba kgone kwa se nna ke se kwang ore ba sepele ba na le bannoši bona gore e se ka tla ebe ka moswane ge e tabe kho e tlo tšwelela ebe gore e tlile ka nna mole ke le ngwetši ke be ke inyaka gore e tsebe ke bona o bolelle bona ba tšwele ka ntle a ke tsebe gore o boletše le sestera gagwe ya taba ya sestera gagwe gore ba feleletša kae go a diragalang go na le ye mongwe wa gabo sesi ya gage monnyane ke ile gore be ke shera le yena ditaba ka theo ka e feteletša go yena tabe ge ke feteletša go yena ka mo hlalosetša ka re tabaše nna gape ra ke sepela tabaše ba re tabe ke ya ka mo ga ke tsebe nka no ba ke bolela le wene mara e le wene mara ga ke tsebe gore ke wene gape tabaše ba re go na le ya dirago ditaba ka mo lapeng a founa ena self a e botša abutago ga e botša abutege mara sa mpotša re a se mpotše gore founela abuti nna kgopoleng wa ke dutše ke re mane ramogolo ke na le go bolela le yena kwa le kwa mane e re ke kgwathe ramogolo ke mo face ka tabe ke be le sebete sa go face ramogolo ka topa founu ka face ramogolo ka re ramogolo tabaše a tšwelela nna solo se ba re ke mo ramogolo a re wa tseba gore ke eng gale mogala jwa gago ke mmotša ke tšhabo mmotša e le go nnete ke re mfo ke kgopela o eme ka maoto o emele motsa gago o sa gopola gore ge be ke tla mo gae ge ke fihla ka moo nna right rube ke ra ke tsena ke pheta tae ka re ke a gopola a re go boima gane jwalo be nka se go bitše le mofo ka le bja fase gore ka tšea mofo ka mmotša ka re mofo ka mo motseng go riega solo ene tabe ke taba ya bana ba motho a nna ga nka e tšea ka e fa mfo ka re mofo taba šišiši go moria ke ngwana mmago mofo a topa selepe a mmolaya ke tlo ba kae ke se sa go ntira gore ke tšhabe go ka thula taba mara yeo yona nna gale ke e tsebe e le ramogolo ge a fetola nna ramogolo ke tate a le go fa se o ke mogolo ke yo mogolo ke ye mogolo ke yena e le gore salampotša mantšu a so o makoti ya phejane ka gae ke mogala jwaka ke nna ke leng ka kwa lapeng ke go kwele nke o iše mola go tate mogolo wa bobedi
nna taba e ge e thoma mogala o ile a re go a fetsa go ntlhalosetša ga sa nka tšea magato then re tla re kopane ka moka ka baka ge re ile taba tša go lebelela tsona dio tše tša badimo ka mo jarateng ka mokgwa di tshwenyang ka gona ra re sepetse ka moka go shota nnete o motho a ntatelang ke ge ba tlo tlhalosa ka yona tabe gore ganeng tabe so a le e tsebe na ra ba tlhalosetša re ne monno sala re tlhalosetša yona re ne ka mola gae go ne le mokgwa wa sephedi ka mo jarateng ba ra na sala lena la tšea magato la ria ba ra re ne nna sa nka tšea magato kana ke dula kwa ke dula ka gaka so ba re no ba le santse le riem plana re lentšha sephedi se ka molapeng kana se ama lena ka moka ga lena go umale ke lena ba le go ba ditse ke metšhena le se le go batša keng le go batša ke yona nto ya lena le tlogeletseng le re monnola motse kwa gage lena le dutse lena mme maoto le dutse ga lena mara o no swana le mo dutseng se leno ba le dutse le tekeletse mohlare a le tsore le dutse ngana go no tswela pela gone se le no dutse then le busy le beletse monnola ka leihlo le bane a le patele le boa gape le lena le bana ba motho le bona nka ra le kwane selo se sona se rena re se ke la kwana gore ge o a bonang tsela a re wa le botse ge le tloga mo le tloge le o sebakana le re ola o itirang ka re o a bona lena le bona nka re ke bophelo bo ya pele a gona mo le yantsheng se bela fetša bothata bo ka malapeng gore le lena ka bolena e tle le kgone go tlo tiša metsa lena ka le metsa lena e no ba marope a se selo lena le no re solang ka le buša moya o no bona go tsoga tšatši le leng o kgonne go reka tamati e bana ba šibile o topotša gore o motho ga o sele ka baka la seo sela sa lena se leng ka mola so ka naga le kwane ntle le gore le kry thušo e re sa tsore le ke re bang a re tlo le tlo dira bang tate mogolo nna ke nna ngaka Moremi ke tšwa mo ga Matlala Ramošiwa toe ke rata go le tsebiša gore mathata lena a se a manyane ke a magolo tate be ba go swaretšeng nna ke tsamaya ka vene e senyegile gone bjale ke bolela ka e nako ke motho ke laišang mola peltite ke phedišang bana ba ka yona ke ile ke le mola peltite ntse re dutse ka ga ke laiša motho mongwe le mongwe a kgopela vena re ke nyaka transporto ke mo laišetšang ka yona go a fitlha batho tsoko nna lebile ke shiftile mo peltite ke le ka mo e sa le Pick n Pay ge ke boa ke hwetša okay ga ke ntšwe ge ke boa ba mpotsa ba re go na le motho o nyaka transport a nyakang transporto na mohlaloseditše gore a evena rena e tlo palela ke go laiša morwalo cause kuo moka nna ka re ke ba fetola ka re a nna morwalo moka ka vene ya ka nka o kgona batho ba le ba re ba nyako o laiša diesel kae Mokopane ya diesel Mokopane ba laiša tanka ya ditshipi e white is 1000 liters ka ra wa nna o nka o kgona morwana ka tlogela le batho ba le ra kwana ka mogore patelanang ka gona Mokopane tu a Mokopane ba swipe ba ya garageng bela gona mo ile mane ke tla re ba tsene gona ba tšea ntongwe e rong wa ba tsena garageng ba swipe diesel ka te puela ka itšholla mo ba reng ke itšholla gona mo Mteti ka moswana gape ya ba yona lela gore awa ka o tsane re ya boela le la late o ka re ke ile bo 7 times ya awa ba swipe ga botse le bile go sena bothata go tšwa lelipi a gona bothata go a ba le tšatši le lengwe koloi ya ka ya ba e ka re ya bela e lla bone ge e bela so ka ya go motho a ntukišetšang veneng ka wena ka re koloi ya ka ya belana ka o tshwane ke na le leeto la Mokopane motho la ntukišetšang vene a re mo go nna ai vene ka mokgwa e belang ka ona ga e napa
e ka palla go fihla Mokopane empa go ka driver 80 60 80 60 and then wa tsamaya furugo go sa fiše o tlo ya o bo ka tšea vene ka tla ka gae ka bo2 ke tsamaya le mošimenyano mongwe ke ena ba mo fang dikarata nna just a driver again awa re tsamaya furugo ka bo2 ge ke lebile Rotwane mo dishopong ja Rotwane mošimenyana o robetše le nna ke tlo re phafara ke robetše but ke a drive ge ke phafoga ke wetše ka moga lane go felelela traka mo ge ke re traka še ya felelela ge ke re phafa ebile ke wela ka kua ke setse le sekondiri ke wela ka kua ke a boa kgotsa gona e sa le furua ke ra gona dikode ke boela ka motseleng ke itaka letswala gabedi ao ke a sepela ke fitlha Rotwane ke a phaka boma 30 minutes after mo ke a sepela ke a Mokopane be ke tseba e swantse gore ka 7 go tšhediwa diesel ke a boa 7 8 9 10 11 12 1 loko re ya founa batho mošimanyana wa ba founela yena ganeng jwale gone jwale ka re a lampa dikarata di tšela di tliša karata tšeo a di fihle awa re tla ka 1 ka ga ba fihle ka 1 ba bolela mošimanyana tsamaya lo tšhela diesel but le ska le tšhela garageng yela le hlole le tšhela go yona le yeng ka mogare ga drop ra ya ka gare ga drop re fila ke wa re drop a wa go tsenye WhatsApp ba tšhela ge ba le busy ba tšhela mošimanyana o sore karata tše 2 o ba file 1 ke o šetse ka 1 jwale petrol attendant o bona ya isoreng ka letso o re ga botse lena ga se lena male ba dikarata tša di black card tša botsotsi na mošimanyana wa mo fetola nna ka mogare koloi o re awa nna tša rena di a bereka ga di ne bothata mosadi ola o re ke kgopela gore o mfe karateng o tšea karatela o tsena ka gare wa itšheka ba ga ba ntse ba tšheka o a boa o reela o la a tšhelanga ke re o busy wa tšhela gore ke kgopela gore stop o se ka tlo sa tšhela ema gona mo a stopa o bolela le ba ka founu o bolela le batho ba ka founu o a bolela ga fetša o tla mo go nna ke ka mo koloi ya kere wa ntaela gore e re ke a boa ke a mola ko o tšea karateng wa re tle re lokiše karateng mo toto le lehono saile go bitšiwa maphodisa nna ke tsena ka gara toronko ke a swara e le ka Auguste ke tšwela ka December le lekgono lesogana leo le saile o seketse molato o nnoši tšere mathata ka moka wa beile godimo ga magetla ka moka tšela be ke na le tšona maybe gore sente be ke na le yona mokgekolo a emelela tšea sente tšela di fetša patela di-lawyera ke sa kolota lawyera le gone jwale ka e nako e ke bolela ge ke re ke ya khoto ba gana ka beile ene nna se ka ke swaro ba gana ka dibeile ka be nyaka lawyera e kosa re ntirele appeal bail ka high court Polokwane direla ga intirela beile kwa ya tšea long le yona mothola ya godimo lefase ya pala but ka December ya tsena e rileng e kgonagile ba re tswa e le labone ga ba re ke tswe e le labone e kgonagetše ke ntšha 3000 ya bail kana ka Mantaga o kosa re ke ye khoto Mokopane ke nna ke tla gae ke fihla gae Mantaga ke a boela ke bo ke a khoto jwala ke re ke tswela ka bail ke fihla khoto ba tšholla molato ya fela gona ka mokgo ka boa ba sempe koloi ya šala ka kwa ba tlile ba mphile koloi ka bo February ba se no mpa koloi ka bo February ka tla ka bereka ka yona ka boela ka yona mmerekong ya bereka koloi yela ya boa ka Auguste se straka o thasiša ngwana a thasiša ngwana go ba le mo e le mana e santse gore ke mo thuša yona ka venela ke mo thuša ke ya godimo lefase le yena o ka re ba ile ja pheko venela e robegile e labone
ya robega ya ba go robega ga yona fela go fela ka yona until today. Ga ke botsiše mo gaetši tate mogolo kgaetšedi wo a rilego ge le ile kua malaong mo go robetšego bagalabe gona ke bolela ka mabitleng go tlile jwang gore a tope maswika a tate mogolo a re yena wa go hlapa ka ona lena le dumele a ke fetole so a ke re ke tsamaya le bopururu a ka nna ko monnyana mo go bona o kwa ke nna re phasitše ra ka mokgo re phasang ka gona ke re rotši ya tate mogolo and then ga re fetša yena ka bo yena a topa re mo lebeletše ga a seno a topa a bolela straight a re ke ile o hlapa ka lena gore lebe mo godimo gaka nna ka nako eo a ke re feditšo phasa re emela ba a šala yena mola bo masekentenyana ba bagolo a ke re uale re tla distance nyana re o mogolo ke yena seng gona be ke na le o mogolo a re mare uale sestere why sentse gore a šale mola a re dilo tše dirang but a se mmotše ge re fitlha gape go kokwa rena still a re the same ra fitlha go mme a re the same ra fitlha go rangwane a fitlha a re the same ra fitlha go tate yuale kwa mafelelo e le mane be re ya go yena o kgauswa ke still a re the same but a gona o a bileng le matla go mmutša gore ga botse dio tšo dirang keng wa o santse ruri ene o le o mogolo o šetše wa bajwa mo a leng gona wa bajwa kore o bajwa go bajwa a se motho wa go bajwa a tsamaya a ke no re nna le o ke leng kgausi le yena re ka no ba re bajwa re sepeni empa re sa tepone a ke go botsiše mo malome o kgaetšedi wo a tšere go maswika a hlapileng ka ona a reng o hlapa ka a reng o hlapa ka ona o rwala badimo le sa dula le yena ka gae ke motho a dulang ka gage o nyetšwe a nyalwa o no o tswa ya ga gage potsišo ya ka e nngweši o tšhabiwa eng gore a tlogelwe a se botswe diphoso bagolo ba le gona ba bona diphoso ba napa ba motšhaba ba se mmotše ke ne nneta gore a go o a ka ya go lebitleng la tate mogolo ka mmona a ria phoso ka go e bolelela ka khoneng o ka ba boso bo ka ka mara nnete re tlo go botša ge o itia o tlano re itia go ne molato mara re boletše kgaetšedi ga a na toka ebile ga e gona taelwe re ka re go kgaetšedi o swanetše go iphetha ya go topa maswika godimo ga mala wa bagalabe ge re bolela ka rangwane re bolela ka motho wa ne lelapa la gage bana ba gage ga ba tlo dumela gore motho wa ne o tla tlatšee maswika mo ba rangwane a robetšeng gona yena a hlape ka ona a re yena o nyaka go rwala borangwane mo go yena o ba rwala gore a tla ba a rieng ka bona ya bobedi potšišoši ntlhalosetše mo tatemogolo sebata se le se bonang ka gae ka bakeng ke noga ke katse seriti sa motho ke tšhweni le bona eng ka gae tše ke di boneng tše ntši ke dinoga ke sa tšo ke swaro ya ke sa tšo ke swara tše re di boneng ke dinoga be re kgone go bola 3 ya dinoga re kgona go bolaya le dinonyane tše ba di bitšang ba re keng mankgakanyane ke tšwa ka mongakong ke re mane ke nyako gore nke ke dule ka moga leboto mankgakanyane wela mo e le 3-4 mo pele ga ka mo nna ke dutse ka setule e wela gona mo pele ga ka mo ke itšea ke e bolae fetere ke magotlo ke mafele and then a ke bolele ke itše ke le ka gara ga tronko mogakolo a gešo o itše ga mpotša gape a re gape go tšweletše taba šišišišišiši mola nna ke nyaka tša gore o tšwe ka moo ya ka kukega maikutlo nna self ke le ka gara tronko kana
ga re tla mo tabeng ya gore a e bolela gore a kukega maikutlo a se a kukega maikutlo fela ke rile ke na le ausi ya gagwe tšatši la ntshe the following day na ya court ausi ya gagwe a tlile a tlo robala kwa ge ke na le ausi ya gagwe bana ba ka ba ithu ba re maoto a bona a baba e ka re e be le bo ma past 8 so ka mo the following day tata go bona na ya court ge ba re maoto a bona a baba ke rela bana ba le ke re hei tšang letswai le tšheleng ka metsing le hlape maoto a lena bana ba ka le robaleng a wa iria ka mogolo ke ba tšhelela metsi a la go fiša ba hlapa maoto go a robadiwa ge go robadiwa mo le ka moswane ga a tlo boa go nna a mpotša gore o tsamaile jwang khoto ke ga ke mo fata ba gore bana ba letše ba se ba robala ba re ba ke maoto a ke tsebe yena o itse ga e tlo founela ausi ya gagwe a bolela ka tabela ke fetšang go mmotša yone gore bana ba letše ba se ba robala ba re mo ke mo yena ka hlalosang gore yena o e boletše jwang be ke nyoko mo gopotša gore ga a tlo šala a tlo bolela le yena a be a kwele nna ke mmotše ke re bana ga ba lala ba robetše ba letše ba baba ke maoto ba le ka babešo ke moka ke ga yena ke founela yena sentše a hlalosetše nna gore o tsamaile jwang khoto ke ga mpotša re go paženg ba rile remind ke kgopela gore a thome go e hlalosa moo aga e tlile ka mokgo ga ke topa phone a ke re be ke šetše nna ke re ke na le lesedi la gore ntwe e tšwa ka ye ka beng e le ka mogare ga lapa ka topa phone nna ka founela o ke lebeletšeng yena gore dio tše ka be di itla ka yena mara ga tsenke ke morela ke re ke itša ke topa phone ka mmotša ka re eish bana baka ba letše ba se ba robala yena a re mo go nna a re nto o e bolelang ke e bone bošego ke bone ba topile ngwana gago o monnyane wo ba tshela le yena tharoto a tswere ke noga yeo ke e brown leina la yona ke matlola ke fetola ke yena a ke ha mpetola ka mogong nna ka re wa tsere go bjang sestere ga botse wena ka mogo o tsebang ka gona o tsebang ga botse ka mola o tseba gore go na leng ka molapeng a re a wona ke tsebe seng ka re okay sestere tseba gore nna is either ba nkweba ore ke hwela ka mogara tronko mara ge ke etswa ka mogara ka tronko o ragali o sesi o mmangwane ore o family ya kgolo ge nkatle ka hwetšela gobane o na le seabe godimo ga bophelo jwa ka gore jwa bana baka selepe ke tlo stopa ke tlo rema motho yena a re a mphetola a nthela a re a wa ngwanešo ga re lwe ka mogore lwa ka semoya ha mphetola yena a re a wa re lwe ka mogoe re lwa ka semoya o swantse o nyaka ditaelo o lwe le batho ba semoya ga o ka se lwe ka selepe taba ya kgaitšedi ge le balapa le ipolela ka gore le a bona gore le tshwenya ke motho o motee le ile la e fetša ka gore ge ke iša nneteng ga re le ba selapa re e bolela la ge re ka ya mothong a ka re botsa gore gape tsemolo re tshwenya ke 1 2 3 ka re bona ba e bolela ke empa ge re fitlha ka mo re ka e bolela maybe re le ba bararo so yena a se gona gore re feletše re le 7 yena a se gona but ga a tsena ka gate a gona motho a mmotšang seno ga ke tseba gore nka se blame wo ka blame o mongwe ga ke tsebe gore le nna maybe go na le ntwe e ntirang gore ka motšhabe gore go diagalang mara gone motho a mmotšang selo cause mola e le bana re le bana ba motho
ga re kgone go thušana wa mmona ke ngwanešo a ke kgone mo thuša ka selo go le ge nka ba le selo ga a kgone go nthuša ka selo le ga a ka ba le ranta ke robetse mola gore bana ba ka ba bolake a re kwane kore ga gona kwana ka mala lapeng le le sentse mogala jobela a re o bala le mokgekolo lapa leno kwane yona ga e gona a ke nyako bolela maaka mama wena le kgaitsedi o ba bolelago ka yena kwane wa lena ke e kakang tloga le kwana go tala seatla go ba le kwane total sho wa tseba motho ka mogho ke be ke sa tsebe gore o nyaka go tseba ka nna o bo ka re mo gare ga bona ka moka ke yena nkušishang a nratang o ka re o ntumela tše botse gane yena ga na lena ene be ke lekologa ke mofa gore ke no mofa jwale ka ragadi ya bana baka se sengwe le se sengwe ke sa mmotse ke sa go tsena sephiri se ke se swarang ke mmotse gane yena o a tseba gore o dirang e be le ngwana gare ga bana ba bona ka moka ke yena be ke mo tseba e le go motho a lokile a tseba go lapa la gabo malome mogekolo wa geno o kae mola malome mola gare o gone kua gae kwano ya gago le kgaitsedi eo ba mmolelago kwano ya mokgekolo wa gago le kgaitsedi eo ba mmolelago e jwang ba kwana bona ga bane molato ga bane molato wena le yena kwano go lena e jwang le nna ra kwana gone molato a senke a ntira selo sempe nnete o ile a re go fetse go tsebagala tsona tse di diragalang a sanko go ba le nto e tšhentšha ke re le nna sanka mmotša seno jwa le putsišo ya ka šiona tatemogolo jwale ka ge le bagalabe ba kgoro kua gae ke eng se se palang go botša kgaitsedi twis roka phatla diphoso tše a di dirago ke motho wa lešata wa ratongala tena ga thoma a ra sa batho wa le wa re no le thoma lešata mola re be re lušata then re tlogela o nyako tsena malome ka kapa a ke go leboge prof a ke go leboge mongaka ke nyaka go botšiša tate mo gare mo gore yena ka bophelo ba gage le balapa la gage dilo di go sepelela ga botse ka mokgwa o kgotsofalago ga gone selo se sepelang ga botse jwale ka monna wa lapa o dilo tša gage di sa mo sepeleleng ga botse go ne nako o ileng wa tswa wa nyaka go tseba gore molato ke eng ntwe e kgolo ye ba go boditseng gore e disturba lapa la gago gore le be ka mokgwa o le nyakago ka gona le wena o be ka mokgwa o te nyakang ka gona ba ile keng ba ile ba re ka mo jareteng ele ke leng go yona o mollo mo fete ka nako a nyakang and then ba boa ba re le tabe nngwe e tshwenyang ke taba ya badimo and then bona mara ba sa leka go no thiba mara ga ile bona ba kwatile ke re bana ba thiba gore se ka nape ko ela fase ka gare ga bana ba ga bolena ka moka le feleletse le bana ba motho bophelo bo gona a bo ka moka ga rena le be le rata ge le ka hwetša thušo ya mohutamang o mongwe le mongwe a ka no e fetola be re rata gore re ka hwetša thušo ya gore selo sele se le go ka kwa gara motsola se no tswa re tephelele maphelo a rena a normal re ska ba ra hwetša re controla ke selo ka baka la gore siria boithatelo ka kwa motseng ola siria boithatelo o bona ga se ka tswa ka kwa gara motsola ke bona o ka re go ka ba kaone ka kudu nke o boele mo go tate mo gare o dula ka ga gago le ba bangwe ba bana ba bolena ba dula ka malapeng a bona o bona o hloka thuso ka lapeng la gago entši entši
ke a leboga a ke tsebe prof o ka no mekamekana le bona go fitlhela re bula megala. Wa tseba malome ka kapa go bona ke homotse ke sena dipudišo tše dintši go pelo ye nngwe e re ge nkebe go kgonega re ne difounu tša go kgaetšeding ke re moletšetše mara e re pele re moletšetša ke lemoše botate se sengwe lapa la go ba le sebata o tlo hloya ke batho ga o tlo nyaka ke motho a go ne ntho e tlo lokang ya gago tšhelete e ka se dule mosadi ya gago o tlo phela ka dillo bana ba gago ba tlo phela ka dillo tate o boletše taba ye nngwe fale a re ke rata go llela go bana bešo ka tebello ya mahlo ke kgone go bona gore le ge nka re ke kgopela 10 ranta nka se ikereye e se ka go gana e le ka lebaka la seemo se ba gahlanago le sona ke thomile go lemoga gore ke tate o re ke thomile go lemoga gore batho ba ka mokgo ke sokolang ka gona le bona ba sokola ka mokgo ke sokolang ka gona gore a go ne wa ka thuša go o mongwe lebaka ke gore phoofolo ye e leng ka mo e sahletše bana ba motho ka mokana ga bona phosoši ge re ya dirapeng re ya go phasa a go a swanetšong a šalle morago o nyako šala a bolela eng yeo e lego gore fa gara tlela yona ke re fa re tletše go phetha ye re kwaneng ka yona ge re tloga gae then a go a swanetšeng gore ge re ile ko yena a ye go tšea tše dingwe godimo ga mabile ye nngwe tabaši o ka se rele ngwaneno wa re a re lwe ntwa ya semoya ke e jwang ntwa semoya gona o ka re go ngwaneno wa re a re lwe ntwa ya semoya o raga e lwa ntwa mohutamang cause motho o santse o mmotse gore a re lwe ntwa ya semoya ke ngaka ke moporofeta ke moruti ke motho a tsebang go lwa ntwa ya semoya e ka ba ya thapelo e ka ba ya ditaelo e ka ba ya dihlare e ka ba ya dinoka e ka ba ya difuthu e ka ba ya magaga so ga o rela ngwana mma gore a re lwe ntwa ya semoya o itsebela kae wena ntwa ya semoya lapa le la geno tate mogolo le na le bothata ene ge motho a šetše a bona bothata ka mahlo a sa tlhoa sa bo bona ka ditoro go boima go mothong ke bile le moyeng o mongwe a tlišitše dillo a swana le lena bana ba gage ba sahlela ke legwepane bana ba bannyane setho sa ngwana o monnyane wa lekgarebe go o ka mmona o ka se rate go go botša ka ngwana wa less than 7 years o ka ba re ngwana o tsenela ke monno mongwe o mogologologologologologolo dilo tša go swana le tše di gona di a phela story sa gona ke ya go phekola ka sona go sa koše bagešo tate o swaretše dilo tšeo sa di tsebeng mara ka lebaka la gore molato bo le gona ene ba go kereile ka morwalo e be e le tshwanelo gore o ye go fa moagistrata melaetša ba be ba kwešišane le taba ya gago mara se ke nyakang go tsebiša sona ke gore batho baso ba lefase le la ga borena ba di kgona tšona dilo tša gore motho a sware le ntwa a sa itsebeng ba mo lahlela ka gare ga tlakatlakano le ka gare ga molato o mogolo wa maphodisa lapa lela la ga bolena go bona le sa loke so ba re go kitima sebata ke thokolosi ke phoofolo ya go senya manyalo ke phoofolo ya go tšea tšhelete ke phoofolo ya go loša bana ba batho ke phoofolo ye hlamang ke batho ba bangwe gore ba hume ka yona e ba berekele e tšee dimpho go batho ba bangwe di tle go bona ke ne nnete ya gore mohlako le o hlakang ge nnete nkebe le kwana le bana ba motho nkebe ka moka ebile ba bagolo ba ile ba go bitša ba re ngwanešo o dutše ka mogare ga motse o maro ka re o dutše ka gare ga magala a re tšwa ka difata ke no se tsebe gore kgaitšedi ge re ka mo founela re ka mo kry-a founung na
re ka mo kry-a ke nagana gore ka moka le o mogolo ke boletse le ene ka mmotsa re tseba gore wa le nna ke ema so ka founela yena mongwe wa ditabo ka mmotsa re tseba gore nna ke ema so ka founela maiprone ka re ge le ka kwa difounu le se ka ditimane ba le founela ba le botše dipotsišo mo ba tlemeng ba le botšiša dipotsišo ga ke tsebe re ba tlo le botšišang ba re aowa gone bothata ge e le bjalo o boletše le bona go bohlokwa go boledišana le bona go bohlokwa go e tla kae re swanetše go gopola gore dira ge di tsena ka gae tate mogolo di tsena ka o motee wa ka gae ba ka kgetha ngwaneno ba ka kgetha mmago ba ka kgetha a se gantšhi moloi a no tetlela ka gae ka boyena ba tšea o motee ka mogae ba tšea serithi sa gage ba mo wina ba mo kgopela badimong ba gabo ba mo rapela ba nyaka lengelo ile le mofago maatla ba bolela le lona ba le kgona ba tšea motho ba mo kgona ba thoma ba mo šomiša bošaedi fela gore mathata a ate dikgorong tše dintšhi go ba ka gare ga metse ye mentši ke lebaka la gore ge motho ba thoma ba re ba mo lemoša gore monna motho wa modimo o ka re o sepela le bothata motho wa thoma gore ba re ke ya loya go tla ga lena fa ke ne le nnete ya gore le tletše go hlola poelano le gore lo tša lena di loke di bega botse le go se kgahle ke seemo se se le go godimo goba se le se bonago go kgaitšedi ke duma go bolela le kgaitšedi ke kwe lehlakuri la gage lebaka e le gore ga ke nyako thuba lapa la gabo lena ke nyako aga lapa la bolena jwale gore ke age lapa la gabo lena ke swanetše ke le age ka nnete ke kwele mahlakuri ya mabedi re kwa gore ga botse taba bothata bo bogolo ke eng ke go leboge Moroka ebile ke bontšhe fa gore kgaitšedi ya rena ke kwa dilo tše pedi tše ke di kwang ga botse fa go tšea maswikana kapa mabu a mabitla a bolela phatlalatša a theeleditšwe gore ke a le tšea ke a go hlapa ka lena ke nyaka lebe mo go nna go nepolelo ya bobediše maphelo a lena a ka gare ga matsogo a ka ke nyaka go dumellana le wena Moroka mohlomongwe ka 70% ya gore batho ba bošego ba kgona go wina motho ba tšea seriti sa gage ba mo kgopela go ba gabo ba šomiša yena go hlahlamolla family ya gabo ka moka go ka be go diragala gore kgaitšedi ya rena le yena o hloka thušo a ka no be a hlahlilwe gore tšea mabitla o die jwale le jwale le jwale le jwale le jwale mohlomongwe le yena o be a dira se a hlahlilweng godimo ga sona a hlahla ke mo yena a sepelang gona mohlomongwe go ka be go diragala gore dilo tše a di dirago le yena o a šomišiwa ke ka baka le ke reng o hloka thušo kudu le yena jwale ke tlo kgopela gore tate ka mo a tšwe bomalefo ba lokiše taba founu a bolele le kgaitšedi ya ge a mmotše gore ka mokgola ka go le botša ka gona jwale re fihlile re mo jwale ba tlo go founela gone jwale o tlo be o le moyeng o bolela le ngaka Mremi le Kakapa ba nyaka go botšiša mola le mola mabapi le mathata a re neng le ona ka mo gae gore re kgoneng go hwetša thušo ka moka ga rena ya wa tseba nnete malome Kakapa ke tlo go botša taba yo nngwe batho ba fela ba re a sokola batho ba sokola wa tseba ge re bolela ka kwa lentšu wa tsa ke kgwatha ke lentšu le ga ke kgone go llela go ngwanešo gobane ge ke lebeletše ngwanešo gore ke rothiše meyogo
ke sa go tsene ganong profo le be le go le ba ba kae ka gae ba le leng gona go no jwale le phelang ka moka 8 le phela ka moka le 8 prof ka gare ga bana ba 8 ga ba kgone go thušana ka selo batho ba 8 ya bona ga go ne wa kgonang go thuša o mongwe ka se sengwe tate o re nna le mfowethu ka mo re ba jwa re sepela mohlomongwe re sa tepone re sa tekwe go ne le ba ba jwang ba sa kgoneng go dira selo na fa le go 96 dot number 3 FM jole ka ge ke le buditse ka re thušana le lapa fa magagešo ga go bose ka mo diphapošeng kgašo ba theeleditše go seale mo ya go 96.3 FM ga go bose bao ba re bogetše go live letlakaleng la Dr. Moremi magagešo ga go bose e fela re tlo leka modimo o tlo re fa maatla badimo ba tlo re fa maatla gore lapa le le gone go hwetša thušo nke le bona ba bue ba phele jwale ka bana ba bangwe ba ka malapeng a mangwe re kry-ile kgaetšedi ya rena mo wo e lego gore ke yena re swantšeng re boledišane le yena mohlomongwe re mmotšiše dipotšišo go swana le tša gore hlahlo o hweditše hlahlo ya mohuta mang ge a šalle a tšea maswikana kapa mabuko mabitleng o hlahlilwe nang kapa yena o be a ekwa eng ge a šala a dira jwalo professor ka mowe ke nagana gore o na le yena mo mogaleng mongaka o ka no tšea sebaka se wa no mo tamiša ke moka wa thoma go nyaka go kwa se sengwe le se sengwe go tšwa go yena thobela mama le kae re gona motswadi yaka le bolela le ngaka Moremi ka madulo ke dula ga Matlala Ramošibo ka ge e le gore lenanego šili ka mo motse mmereko wa lona ke go thuša setšhaba ke ne le ba bangwe ba leloko la geno fa ba ile go gore ba tlile ba lla ka dilo tše dintšhi tše ile go gore di ba gona ka kua gae then ba ile ge ba re botša tšona ka bona go le tshwanelo kudu gore nka boledišana le wena ka kgopela tate ka mmotšiša gore o go le boditše gore le tla mo a re a wanna ga gone molato ba ka gae ke ba file dipolelo ka moka gore ke tlo tla fa ke tlo nyaka thušo pitšeng tše kgolo motse radiong ga jwale ka bona go le bohlokwa gore ke kgopele the right reverend Malefo gore a le founele jwale ka ge le ba ka gae gobane maikemišetšo a ka ke go aga lapa a se go thuba lapa lenkwele motswadi yaka ke ne le bana ba ka gae ka mo bana ba balla e ka ba sello sa bona le ne go se tseba ba ile ba go botša ka sona ba ile ba go hlalosetša kudu ye balla go ka yona fa ba mpha polelo ya gore maloba le latile badimo la re ge le seno lata badimo ka kua gae go be go fihla lebaka la gore ba boe lena ba re le topile maswika e ka ba la etse ba taba e le a topile maswika awe ba re le rile ge le topa maswika a go a tšwa polelo ya gore le apara medimo lo hlapa ka bona le nyaka go rwala medimo mo go lena e ka ba ke therešo la itseba ye nngwe ye e lego gore ba bolela ka yona fa go dipotšišo tše ke ba botšišitše go tšona ba re tate o re o ile re ge a etšwa ka gare ga kgolego a ka fetša ka lebaka la ditlaišego tše di lego gona ge e le gore go tseneng ga gage ka gare ga kgolego go hlola ke tše dingwe tša bana ba lapa goba ke motho fela a ka re ga etšwa a tšea selepe a ya go se lebantšha godimo ga motho and then ba re lena le ile la mo fa maela gore ngwana mme ga go riwe jwalo ntwa a re lo ya semoya e ka ba la itseba taba e godimo ga lapa le la ka mo gae ke kwa balla kudu mabapi le taba ya gore go na le sebata ka gare ga lapa e ka ba taba gona ba ile ba le hlalosetša yona
ke leboga ge o di tseba ka moka jwale tabashi yona mo mama ba re go boletše polelo ya gore bophelo ba bona bo ka gare ga matsogo a gago e ka ba ke Theresho o ile wa lentšha lentšu wa re maphelo a bona ka gare ga matsogo a gago o le gopola lentšu le ba le boletše jwang mama nna ko kgaetšedi a ba le ka toronko o bile a mfounela le ka toronko a re mokgekolo wa gago o ile batho ba mmotša gore o mpotsitše dipotšišo o tsebang ka bana ba ka bophelo bja bana ba o tsebang ka noga tše di sepelang ka molapeng laka o tsebang ka bolwetši bo go na le ngwana wa ngwannyane o a tshwenyang ke malwetši gona fao nna aowa ga ke tsebe selo ka toronkong gore ke tsene ba re ke tsentše ke family nna tšatši le a mfounelang o mfounela le gore ga go tšatši le tlo hlaba la tšatši leo nna ke bona mo konong ke tšwelela ka saeteng ya morofologang bese pala ke tla ke kitima ke bona ena ngwane wa ga wa ngwannyana o mo gating a bele ke ngwane o mongwe ke mo tsebe ngwane o so yena a tšwelela ka mo saeteng ya ka mo tlase a kitima go na le noge e tswa ka mo gate ka mo gare ga jarta e ya e lebile mo ngwaneng yena a tšwelela ka mo nna ke tšwelela ka mo re kitima re tlhakoditša ngwane ga yena a mfounela ke be ke reka airtime ke mo founela beke a re ba ba boditse gore ke nna ke nyakang go sacrifice ka bana ba gage jwale nna ka botšiša ka mmotša ka re nna ke tsebe gore a nka sacrifice ka bana ba gago jwang mola e le nna ke phetha ditaelo ka mo masaeteng ke le thuša gore le kgone go phela ga botse ka sacrifice ka bana ba gago jwang ka ba ka mmotša ka re ntho ngwe le ngwe e diregang ka fao ga e direga ga ke e bona bošego ke a le founela jwale ga a šetse le mokgekolo gago a rutswa kae ba mmotse gore ke nna ke nyakang go sacrifice ka bana ba gago ga ke tsebe ga ke tsebe ke thomo e kwa ka wena re gone ba le ke pheta ditaelo gore wena o tso ka mo toronkong wena ka nnete sorry ka nnete taelo ka di pheta a tswa ka gare ga toronko le ga e tswa ka mo toronkong ke letse ke mmone mara ka se botšiwe gore o tswile ka toronko mara kana o tepoja kare a gona taba go mmona gona ke mmone wena bo mo phethela ditaelo ka masaeteng jwale ka ngwana wa mma e le ge o nyaka go bona a etswa ka gare ga kgolego ga toronko ge le ya go phetha ditaelo gantši be le šomišang ka ba seaparo sa gage goba be le bolela le mokgekolo wa gage ke bolela pele le bona ke bolela le mogatšage pele a lefa tšeo le di hlokago tša gage ga ka tšea seo bono mo phethela ko go kwa gabotse jwale mama ditabaši di tšona mo wa tseba a ke rate go bona bana ba motho ba elwa ene ke kwešiša gore ka gare ga lapa la motho wena e bile jwale ka ge o le motho wa tumelo o a tseba gore mana ba kgona go fihlela motho ba go latofatša ka dilo tše dintšhi ka mo gae wa kgona go kwa mara ba latofatša ka dilo tše ntšhi ke a tseba taba ye go swara jwang e nkgwahlafaditše go bolela nnete ebile a re se bolela so ke jo fetša be ke ka sepetlele ke se aware ka gore ke kgale ke kwa bohloko ba re pelo wa ka e rurugile bana ba mma go bolela nnete ke ba bele go tloga bonnyane jwaka ke kore ke na le lešoko ga ke nyako bona ba tlhakile nna papa a ke na bana a ke na bana ba ka ba felela mo fasa ke bele ga ba felela fase jwale ke tše re bone bana ba ba mma le bana ba bona
ke tepotsa gore e tlo ba bana ba bona e tlo ba bana ba ka bana ba mmaga ba nyake bana ba bona ba mpatamela ke bodiwa jwale ka mmolai mo baneng ba bona mola nna ga kore go lengwe lengwe ke tsenang ga ke mo ke rapelang gona ba re lapa la geno bana ba mmago tšea ditaelo ke tšeo phete ke a pheta ga ke na bothata o ba re lapa la geno bana ba mmago phethela bana ba mmago ditaelo ba kgone go lokela seo ke a se dira mara bona ga ba ntebele le ka leitlho le botse ka gore ga ke na bana wa tseba mama jwale ka ge wena o tsena kereke ene kereke sa dumele le ya kua go na go le bao ba ithobaletše go boroko bo bogolo lena taelo ya gore le tšee maswikana le hlape ka ona le re le rwala badimo e be le tšere kae ka gore lena le be le mokereki ene ba kereke ba ka se dumele gore le nape le fihlelele fao ke bile ka ba le problem ka 2013 ga motswadi aka ke ba le probleme be ke le ka saeteng ya Nnebo ke go kwa gabotse ke le mo go phithiweng ditaelo o kwa ke nna be ba biditše ntate mongwe wa go tswa Witbank be ke na le bothata bo bongwe bo bogologologologolo mara ba nthusitse e be mogala lola wa ga kgole a re mo go nna ga o ka dira tsona taba tse re bolelang ka tsona eng o ditše o hlape ka tsona ke moka metsi ya gona wa gašheka mo jarateng gore kwa leng gone badimo ba gago ba be le wene ba kgone go cover because ba kgole le wene a re o tšee maswika a mo motho wa robetšego o hlape ka ona o tšee metsi yao o fetša go gaša jarata gago ka ditaelo tša kereke ga o bone le leswiswi taba yeo ba go file go yona a ke bjale ke ga o šetse o tlhakile o kwa ke nna motswadi a o sa tlhole o tseba pele le morago o hlakahlakane ga o sa tseba gore o direng o no dumela ye nngwe le ye nngwe for now ga sa ba ka se dira seo le sa swere ka mogae maswika ao ke sa felo a beya ke sa nyaka pele le seedi gape wa tseba ke ne tumo e kgolo ya gore ge nke be go ka kgonagala taelo ya go swana le yewe o seke wa iphetha ka lebaka la gore kereke yeo le go mo go yona ke kereke ye nngwe ya go rata kilelo kudu ebile ke kereke ye nngwe ya go phediša batho ga re gane seporofeto fela se ke se ganago seporofeto ke gore motho a hlape ka mabu a motho wa ile go gore o robetše kore o ye go tšea mabu goba maswika a mo motho a robetše go gona ba go hlapiše ka ona ba fetse ba re o tšee metsi yao o a tšholle ka mogae o apere badimo o ka se apare badimo ka go hlapa ke keletšo ya mathomo yeng ka go fa go yona motswadi yaka o ka se apare badimo ka go hlapa ebile o hlapa ka mobu wa mabitla kua mabitleng ke tulo ya bahu bakhu ba le go fale ba ne mathata a mantši ba roba ke mobu o mogolo kudu wo o sego wa swanela go tsena ka gare ga lapa ga se wo e le go gore motho a ka napa a o tšea a tla le ona ka gare ga lapa a o tšea o tšhela ka gare ga metsi ao e le go gore o hlapa ka ona a re o apara badimo ga ke motho wa go phigiša seporofeto mara se ke no ba ke rata go lemoša gore se ka go tsentšha ka gare ga bothata ene ke tše dingwe tša go swana le tše di riago gore bana ba geno o kry-e ba go lebelela ka leitlho le lengwe polelo ya gago sa mathomo ga ke leboge gore o kgonne go bolela le rena ke ya mathomo ye ke ratago go e leboga ya bobedi go ra gore le wena o hloka poelano le bana ba geno o nyaka go bona go e ba le bophelo ka gare ga lapa la geno lentso le lengwe le nkušitše go bohlokošileng ngwaneno o re a go ne wo nka reng ke llela go yena ka bona o ka re a ka nthuša ka se sengwe se se rilego goba a ka boa a nkadima le ge e ka ba 100 ranta taba kgološi bona wena ga o ne bana benu ge nke bo sa barateng ke be ba re ge ba swere wa no dula wa re ga go ne molato ka lebaka la gore ba šetše ba ne poifo
ba ne le poifo a ke re ge motho go o ka mmotsa gore gape wena o loya ke mokete o tlo ba le poifo for yena jwale bana beshu ke rata go leboga stepe sa mathomo sa gore le tlile fa ba tlile fa ebile wena o kgonne go swara founu wa se tshabe go swara founu ene wa dumela tšeo di tsebang wa se gane wa dumela tšeo di tsebang wa ye ke a itseba ye ke a itseba maswika a botate mogolo re tlo a bušetša morago gomme ge re fetša go bušetša maswika morago nna se nka le thušago ka sona ke se ke go ntšha sebata se se lego ka gare ga lapa la gabo lena ke go bula mahlatse ka gare ga lapa la gabo lena ke go tloša leswiswi le lego gona ke kwele o bolela polelongwe o re le wena o lla jwale ka bona gobane bana ba gago ka moka ba feletše fase a gone motswadi wa ka thabang mola e le gore o swanetše go ba le bana ba gage ka moka ba felle fase pele go gago e feletše fase mma go nna bana beno šiba ba lla ngwetši ya geno ši yona ka mo ya lla nto ba e hlokang ke gore dilo di loke di ba gabotse gobane ka nako ye nngwe tše dingwe tša diphoso le diriša ke rena bahlahli e le go dingaka baruti baporofeta re fa batho ditaelo tše e le go gore ge ba ya go fihla ka malapeng a gabo bona ba ya go fetša ba hloka maekarabelo go dipotšišo tše e le go gore family ba tla be ba ba botšiša tšona nna ke lebogile kudu boledišana le malome ka kapa shuka kgaitšedi le gona le kae re gona nke re lebogeng gore le kgoneng go boledišana le rena ke kwile ngaka moremi ga go botšiša gore taba ya gore maphelo a bana benu a ka gare ga matsogo a gago wa e tseba o ile maraka kwa mola o ile ebile o boa o gana gore ga ya bolela ko wena o itse ba ka tsela mohutamang nna ke tsebang ke gore ke kgone ba lwela ka thapelo ke kgone gantši ke motho ke bonang ga ke robetše okay ditaelo ga dijwa ba re dira 1 2 3 4 ke a dira ba sa tsebe ke a dira go tloga ka bonye le batswadi ba sa phela a se ntho e diregang gone jwalo potšišo ya ka e be e le godimo ga taba ya gore maphelo a batho a ka gare ga matsogo a gago o dumetše gore wa itseba mara wa kwa o ganana le gore o ka re boletše ko wena ke be ke nyaka go no kwešiša yona e fela ya gore maphelo a batho a ka gare ga matsogo a gago ge o hlalosa jwale o no ra gore maphelo a bona a ka gare ga matsogo a gago ka baka la gore ba phethela kona ditaelo go ba ka tsela mohutamang maswika a le tswang go a tšea mabitleng le a beile mo kae ka gae le a beile ka ntlong ka ntle ka pele ka morago le a beile mo kae a ka mo ngakong ekwa o le beile mabitla ka ngwakong ka mo ngakong kgaitšedi ya ka wa tseba gore maswika a o a beileng ka mo ngwakong o tšhilafaditše jarata yeo ya gago ka moka ga yona bošego le mosegare be ke sa tsebe ka gona ke tsebang jwale ka ge ngaka moremi a boletše gore maswika ao ngwanešo a swanetše a boele mabitleng mabitla a dula mabitleng mabitla ga a dule ka gae ba go hlahlile ka tsela ye e seng yona ngwanešo gore o hlape ka maswika a mabitleng napile o be o swanetše o tsebe gore wena go ra gore mo go wena mmele wa gago o tšhilafetše from A to Z bophelo ba gago ka moka jwale a gone molato ngwanešo re lebogile kudu nako ya lena gomme se re tlang go le kgopela sona ke gore le swarišaneng le seke la lwa ge le tloga mo le kwešišeng gore bana ba ba bolena ba batlile mo ka go nyaka thušo
ya gore lena le ka moka ga lena le bana ba mokgekolo le mogalabe le bana ba motho le kgoneng go hwetša thušo ka moka ga lena le wena o kgone go hwetša thušo gore mohlomong o kgone go ba le bana le bona ba kgone go kry-a thušo gore maphelo a bona a kgone go fetoga gore le kgoneng go tšwela pele le thušaneng le bana ba motho ngaka Moremišowe motswadi aka jwale ge o beile maswika ka mo nambile o no phetha tsona ditaelo tše tša kereke maswika ntše a le gona ka mo ntlong jwale nambile ge di boa di no hwetša ona maswika a mabitla ka mogare ga ntlo ko go kwele ye nngwe tabaši ge ngwanenu a tšwetše ke taelo o seke wa iphetha ka sephiri ba sa tsebe ba botse gore bana bešo ke rile ke tšwele ke kry-ile seporofeto dilo tša lena ga di loke ga di sepele gabotse banna ba re phetheng taelo e be taelo ye o e phethang e be ba e tseba pele re go tloša mo bana beno šiba ba sa le gona ke eng se o ratang go ba botša sona se le go gore o tloga o duma gore se loke ka gare ga lapa ka gore ke kwele re le taba ya noga le wena wa e hlatsela ka dipono o e bone ene ebile e bontšha re nyakana le bana kere mola e le gore motho gore a belegele fase e hlola ke moleko o batho ba o hlamago ka noga ye e bitšwa go mokopa ye e lego gore ge mosadi a thoma a swara a ne le dikgwedinyana e a thoma ya lomang mpa ya tšhologa so tabakgološi bana beno šiba bona mo ke eng se o ratang go ba botša sona nna ke nyaka fela ba thušege phoofolo e tšo ka mo gare ga lapa ya mo ka re boele re be bana ba re kgone go kwelana bohloko o kwele ke nna ka gore ya o ka bolela mama ka gore thata jo wa phoofolo ga bo thome go lwa le bona ke ba gale ba khala sila se ba jwale ba tswa di ba sa phela mokgekolo o ile a dira eng ka taba ye ya phoofolo ye ge e be le mmotša yona mokgekolo o le motho mong la ga o lela le yena gore ke tlo reng mara ke taba tša lefase be se motho wa go ema le wena phoofolo ye o e kereile ka mogare ga lapa ke no gola phoofolo e le gona e dira gore batswadi ba rena ba se ba kwana go be le tlhakatlhakano ka mo ntlong yona ke ya kgala ga e thome go nolwana ba gešo be le rata go bea mantšu a goreng ke be le dumarkgaetše di be motho wa mohutamang nna be ke duma gore nto ngwa le ngwa se e leng gobane wa se kwa mo a leng gona e ka ba ka nna e ka ba ka bana ba gabo a se hlagiše mo go bona e ka ba taelo e ka se be taelo kore a se ka dia dilo ka sephiring ya ba dio tše lengwe di feletša rena di re kgopiša mafelelong e feletša o ka hwetšela obane nto e tsene mo go yena ga se modiri wa dio tšeo empa go na le sera se se le mo go yena ntane a feletša ka o sane re mmona ka ihlo le lengwe le ge e se yana fela e le mana ba bo rena ka moka ke gore ampore ke bolele le bona ka moka ge e le bana ba taeditše mo ba leng gona nke re beng bana ba motho e se kare o mongwe ga a bona se a se bonang gore kgwetša se a se kgwetšang and then a ditirela tša gagana nnoši a nyaka go tseba gore a na se ke se dirang se tlo phediša bana bešo na le nna se tlo mpediša na a hwetše bonnete jwa seo gore ke nnete ka ba ka mofase ka ga le šetše le boletse la re dingaka baporofeta ba na le gore fa ditaelo tše dingwe tše lengwe bana mafelelong re lebelela motho ka ihlo le lengwe empa le yena a ba sena lesedi la se a se dirang yena a te nyakela eng bophelo mare at the end of the day wa hwetša bophelo bjala bonyakang bo motsentše kae mathateng goreng a feletša qabana le bana ba gago ke ntwe e leng gona ka molapeng nna ke a e kgopela godimo ga bana bešo ka moka gore o ka re ga go se no loka tše di lokang ka moka o ka re ba be le nnete ba bule dipelo kore motho a bule pelo
yena ka bo yena a se ka nyaka gore motho mongwe a mmotse nke o fetate mola gare mola tate ke kgaitsedi ya lena šuo mo mogaleng o boletse nto nngwe ke bone le tsiruga ka moka ga a fetša go bola taba ya gore phoofolo ye ga se ntwa jwale ke kgale e le gona o a itseba go tloga batswadi ba lena ba sa phela mantšu a gago jwale ka kgaitsedi yage o ka rata gore go tloga le kgono bophelo kapa perekišano kapa ke eng se le dumang o ka re e ka ba sona go tloga le kgono mo go lena ka moka ga lena o ka reng go yena nna se nka bolelang le yena ka sona nka thabela gore go mmala ge re tsereme ka maoto re tlile mo re kry-ile tlhatlho e lobane le thuso re ka e kry-a le ena a tle a kry-e thuso ga a ganetse ke mo go thoga kerekeng a tle a kry-e thuso ga a kry-ile thuso a le raete le rena re le raete a dipuelela kerekeng a phela bophelo bo a bo ratang jo jwa kereke ka moka ga rena a re dumeleng gore re tlo thusa nto e le bane go mbale e nyakega e santse re be le tumelo re a lebogatlhe nkeleng kadimeng selathekeng seo fawe ngwana mma bana beno shibao ba ntšhitše maikutlo a bona kgaitsedi ya ka le ba kwele wa tseba ke dumela gore ge le shalle le bile karolo ya gore le be le bona ge le ya go tšea bakhalabe go ra gore ga o ne bothata le taba ya gore le ka hwetša thušo ya setšo ke moka ge le fetša o mongwe le o mongwe a go phela bophelo ba gage ka tumelo ya gage mara bophelo bo le gabotse dilo di betha bele le kwana le ratana jwa le ka bana ba motho a kere kgaitsedi yaka ke na bothata ke a leboga ke tlo kgopela gore tlhatlho ye le tlang go e kry-a go ngaka moremi le ka mogo a tlabeng a letlhatla gore le tle le direng ka gona le berekišaneng le yena ka hlompho go se ne mašata go se ne ditshele go se ne di-meeting tše dintši tša ditshele dikopano tše le yang go di swara go tloga le kgono ke dikopano tša way forward gore na go tloga mo le nyaka gore go tepona le le kae ga go ne meeting wo o swantšeng o be gona wa go ya go šupana ka menwana ka baka la gore sewe e tla be e le moleko wa go nyaka go thibela gore le hwetšeng thušo kgaitsedi yaka ke lebogile kudu sebaka se o re adimileng sona a re le ba motse community radio re le batlo tša baroka a re le batheletše ka moka ka kakaretšo ino tšontshwaretše jwa leganyane metsotswane mebedi pele re laela kgaitsedi beke tlang ka di 18 ke tlo le kgopela gore le tleng mo ke tlabeng ke bina gona ke tlabe ke bina ka snotlelo ne ke kgopela go tla go lenyakela taba ye ke be ke e kgopelele hlahlo go tšwa sedimong sa gabo rena re ko gore ba ka re botša ba reng a kere ke kgopela gore o mpolelele le ba bang ba bagolo o thušane le bona kere ya a gona molato ke bona o ka re ba senya ka go bolela le wena ka mo ke ka mola go ba gabo o le nyaka mike fela all right no nka no montšha mo moyeng au okay no o ska tšwa kgaitsedi ya ka kere thank you ngwaneso be ke nyaka go bolela ya Dr. Moremi di a ke no re di 11 18 25 ke modiro ya gore be ke tse gona ka mogodileng ka gona nke o e hlakiše mediro ye gore go tlabe go diragalang go sepela jwang ngwana a ke no re last bone ya ga ya ngwanyana ka di 11 o bega motse okay ka di 18 ngwana o tlo tšea ba re ke mpheko ka di 25 wa gore o thwaso a ena molato re tlo ba fa date ye nngwe ke leboga ge le re boditše e sa le gone jwale tobe thank you a pheta mediro ya lapa ka moka e felle e re mola e feletše
lena le no kgwatha malome ka kapa la tla la kgwatha malefo la re botsa la re go le feditša kere mara pele ka gore go njwa le re sa go kwa le batheeletši pele re tswalela mo ke tlo le botsa re o dira tanke ya re sa le yona ke kwile o ka re mama bonya ko bolela le kgaetšedi wa be ke ko bolela yona ya lebaka la di-18 pheta mediro ka gae pheta mediro ka gae and then tšintšhi re tle re bone re ka ria jwang mara ke ne le bonnete ba gore pele mediro ye ya go ba gona nna le lena re santse re be re kopane re lebeletše gore ga botse dilo tshepedišo e sepela jwang re se be ra fihla ka tabeng ya meropa mara re sa go kwa batheeletše go njwa le gore godimo ga taba ye bona ba bona jwang bona ba e bona jwang ke ne le nnete re ka molokolola kgaetšedi ya rena mo moyeng a kere ngwana mma a re lebogile go menagane ngwanešo a kere o lebogana modimo šuwe ke leboga minutes after the hour 11 o'clock re a go motheeletše ka se sebaka tše le dikwelego magagešo ke tšona tše le dikwelego re a megaleng 064 8582771 064 8582771 emsereso mo moyeng dumela tobela le ka a re gona ra lena na ya ona ke re ke dimedise ntate moremi le baeng ba motse thobela ya wa ra imutsa taba man ke tumelo mo Leeuwfontein ya ke ra wa ra imutsa taba ya sefi o papa matlapa le mbibu ya nna nka re nka mo fa maele gore bo bruru a hae ba e bone ka mokgwa ba e bonang ya ga sa tshwanna o di a ntho a e dirileng ya because of le lentswe la gore a lentshela gore maphelo a bona a mo matsong a hae ya le nna mo botsamang mo teng a ba mpotsa gore go le motho ka mo hae ke tlo nana wena fela motho wa mathomo jwale be le gopotse go ya ka maikutlo a lena mongaka go ya ka se le sekwelego le be le duma o ka re go ka diragalang gona mo tabeng e ka moka na ke duma o ka re sesi wa o topa matlapa le mebu na ke kgopela gore ntho nngwe le nngwe a e dirang a informe bobruru ba hae gore ke dira so a tlhole ba phethela ditaelo ka nnete hle ya wa ska ba phethela ditaelo ka ra o phethela taelo mo dimo ga ka ke sa tsebe yo ba fela e tlo raga ke a bathong ka re o phethela ditaelo ke sa tsebe fela o tlo fetoga ka re o moloi ka nnete ya ona ke re ke la tlhelela tlhela mabedi ka leboga ke mathomo ke tsena wa rra le mathomo o tsena ka mokgwa e re ke no go kolobetša ka leina la kakapa ka leina la pitšentše kgolo ka leina la MZRS a re a lebogahle 0648582771 0648582771 mo magagešo se re se lebeletšego go tšwa go batheeletši ke tharollo tša maswi ka mabitleng tša go se kwane tša diphoofolo re di kwele ga se tše re nyakang gore re dule godimo ga tšona re di bušeletše jwale re nyaka go tseba gore go tloga moo mabapi le se le se kwelego le duma o ka re go ka diragala eng emsereso mo moyeng dumela bramos alright o re mmo le balli ba rena ka bramos
ke gopela go feta ka baka la radio e o e buletseng ka mowe 06485827771 06485827771 metsotso ke masomepedi tshela fela go itšwela go ere ya lesometee radio ga inyake ge go lla ya ka enoši ge o ekwa sellathekeng sa gago sella ka mowe o nape o tsebe re sella ka mo tima radio o tloge kgauso le yona ka baka la gore radio ga ya lokela ditsebe tšaka mcrs mo moyeng dumele re gona ra lena dulang ga botse re kgone go le kwa ga botse ra kwana botse le bolela le Fifi ka mo Denelton ka sengwa ga Mathebula Fifi a re ya go amogela hle ya wena ke mo ke kena ke ra wa ditaba tsona re utlwe lete mmisadi wa modimo utlwana le bo buru ba ra phetheng so ba phete then ba utlwane ya skehlisa le lenganga le sa thusha ka se tanki re le boga kgaitsedi ya ka ebile le wena ke no go re kala ka kapa ka la pitšeng tše kgolo ka la MCRS 064858277106485827771 sealemoya ke motse community radio ya lekgotlakgašo la selegae gona fa le go 96.3 FM MCRS o se moyeni gwande kapa ya radio nna ke no kopela o tsotlha a tlogela bostoutu a utlwane le bana ba kwa ba tlogela bostoutu o tshwere maphelo a bana ba kwa bjang ka mo phetela wa ba phetela ba sa tse a tlogela seleka ka bana ba kwabo nka se motšhaba tlogela o lwa bana ba ba kwabo a boelane le bana ba o iphitlha ka kereke ya diaparo tsa kereke bona batho ba pa kereke ga ba kwe gampe baloi ba mafelelo re ya lebogatate ebile ke be ke re ke ya go ripa before laela o nthakeditše 06485827771 06485827771 ke maikutlo a motheeletši ke ka mokgwa te kwa go ka gona prof go ne le taba tše dingwe ge di tšwelela mo sealemoyeng go ne le ba di ba kgwathago ka baka la gore le bona ka ga bo bona di gona jwale papa o fetšang go jwa mo o ne le motho wa kereke o e leng gore ga a mosepele ga botse ga se batho ba dikereke ka moka ga bona ba e leng gore ba ne le mekgwa ye e sego ya loka ge e ka ba go ne le motswalago o mongwe o e leng gore o tsena kereke o diphitlhe ka seaparo sa kereke ga se batho ka moka ga bona ba e leng gore o swantse o ba bone jwale ka batho ba diphitlhe ka diaparo tša kereke mcrs mo moyeng wa ntate phatla motlaka dula ga botse ga o kwagale ntate phatla motlaka o tla bua kgoši yaka 06485827771 06485827771 metsotso šile 29 minutes after the hour 11 o'clock re ka gare ga karolo ya mafelo ya lenaneo la pitšeng tše kgolo nna ke nna morwa motšhamaubane ka kapa ya radio the pusher man ye o itheleditšego ye ge e ka ba ga o kgone gore kry-a ga botse gona fa le go 96.3 FM re tope fela go www.mcrs.co.za mcrs o se mo yene etše MCRS dumela MCRS ra go amogela dumela network ya rena o ka re fa mathata 06485827771 06485827771 magagešo re ka gare ga lenano go la pitšeng tše kgolo ke be ke ne le mme o mongwe prof wo e lego gore o re e sale e ba nna ga senke ke founela sealemoyeng empa ke dula ke theeleditše re a fola ka baka la gore dikeletšo tše batho ba di ikwago le rena re kgona go di tšea ra di berekiša maphelong a rena ke moka ra kgona go tekry-a re le gabotse maphelong a rena malapa a agegile ka baka la dikeletšo tše e leng gore go eletšwa bohlokaina ka gare ga sealemoya empa le rena re a thušega prof mcrs mo moyeng dumela re gona rra lena wa rra hello thobela re gona le kae a re gona rra lena bophelo e re fahlega mo bophelong mo bophelong re a fahlega nke o na bana be ke kwetabe ya go fahlega wa rra wa rra ga ke tipsine ka wena ga ke sukirege
alright go lokile ga gone molato ke a leboga ebile ke a tswa go bona prof ke rata gore metsotso ye e šetšego nke ke lahlele ka moo go wena o botse lapa le la balli ba rena gore go tloga moo le ya go dira eng le eng mohlomongwe gore le bona ba kgone go no ya go no tepeakanya ba te kry-e borege ga botse gore e se ke ya tla re ge o ya go thoma ka bona and then ya ba gore o mongwe o ra wa na he ka siemi ke le jwale ka siemi ke le jwale ye nngwe ye ke ratile go kudu prof o e mentionileng ke beng ke duma go tswa boteng ba pelo ya ka gore o ka re o ka e kgwatha kapa wa tsena go yona ke ye ya ge ba fetša go mentiona di-date tša mebereko ya bona gore pele mebereko ye e tlo ba gona go swanetše ba kopane le wena nke le hloleng gore mebereko ye e tlo sepela ka tsela ya mohutamang e tlo sepela ga botse go bolokegile gore mebereko ye e be gona na sebaka se ke a se tšea ke se bušetša ka moo go wena professor kore ge ka ba une dipolelo ino bolela le bona o bolele le batheletše o bolele le nna go fihlela ebile o ba fa dinomoro gore na tloutša baroka ba kry-agala kae thobela a ke go leboge malome ka kapa ke bue ke leboge le balliba ke sa leboga le mme wa tsene mo a segane selo sa mathomo papa o ile a swarwa o na le leswiswi batswadi ba robetše go na le leswiswi lapa le go ne kwano ga e gona makoti o dutse ka gare ga lapa o bona mathata go na le noga go na le sebata se se kitimang ka gare ga lapa se ba tšeela ditšhelete mahlatse ga go nento e lokang go boima gore setlogolo se se tlago go tšea pheko se tle se tšee pheko ka gare ga lapa le le swanago le lona le mobu wa mabitla o tšerwe kgaetšedi santše a o bušetše morago gobane kgaetšedi ga a nyalwa o tenyaketše motse o go ra re ga sebe ba o be ga semmušo o išitše tate mogolo mo go sa tsebegeng ge re ya mola le tabeng ya gore ka mogare ga lapa le bana ba ba ka mogare ga lapa le ka mokana ga bona ba ba berekile nto e ya kgonagala ke re baloi ba kgona go kgopela motho lengeloi la gage ba go rapele ba le kgopele ba le wine ba le sware ge ba fetša go le kry-ya ba le wina ba tlo dia ntongwe le ngwe ye ba inyakang ka motho e leng gore kwa ka gare ga lapa ntho ba reng ke thokolosi ya phela a re bolele ka phoofolo fela re bolela ka ntho e phelang ene ye kgonang go te phetoša thokolosi ba e hlamela gore e tle e tlaiše bana ba batho kgona go tšea tšhelete go lena le bone le bereka le se ke la tsore tšhelete le iša kae gante gonne o e leng gore e mo fa tšhelete lena sa lena ko go bereka ge ile tšhelete ga ya le swanela mama o bile mosadi ka gare ga basadi o dutse ka gare ga bagadi ba gago go le boima go le thata ke rata go leboga le gore go basadi ka moka o ka re ba ka kgotlelela go swana le ka mokgwa go nneng go kgotlelela ka gona lapa la mmatswala ga go tekemišeditše go le aga monna wa gago ga tsena ka gare ga mathata o leka ka matla gore a thušege fela a ke le lemošeng motho mollo mong ga ya go tsena ka gare ga kotsi go ba le ntho re bitsang gore ke leswao la temošo badimo ba mo lemošitše mogala ba ga gore o hlo sepela ka koloi ye mara fela le kgono ske wa ya moo ya go gona o nyakile go thula ke traka koloi e betše ke dikganetšo dilo tšeo ke ditšhupo tša go bontšha gore moo yago ga o yo boa gabotse leeto ga le gapeletšwe ge badimo ba geno ba gana dumela ene ba dumelele ba bereke ka wena ba o bone gore ke nnete badimo ga ba dumele tipotšiše gore ge nkebe badimo ba gage ba sene matla a balaile ke traka nkebe le kgono re reng
nke be o lla sello sa go feta seo se llang. Mama o bone gore o hloke boroko le khono o yemele lapa le. Ke le tloga mo bao e le go gore le khale ba nya go bona lapa la bolena le sa loke le o ba keria ba le yemetsi bangwe ba swere metsogwane bangwe ba apere dikhiba ke le tsoga dipolelo e le lena ka malapeng a bona le bagwera ba bona. Ke kgopela gore le skela ba thieletša mo batho ba nyakang gore motho a be le tšwelo pele go ba le motho a nyakang go bona bušetša batho morago. Nna ke ya go ithaopa go le thuša go ithaopeng go le thuša ke kgopela lena le bana ba motho ge le feletše le tle ka gae ke nyaka go ipolela le lena le tle le basadi ba lena gobane mathata a aparetše lena le basadi ba lena a go kgonagale gore ke re ke bolela le bana ba motho fela gobane go sokola le basadi ba bona go duma gore ge go bolelwa taba go bolelwa taba e tee e kwagalang ye le go gore e tlo re ge e bolela ya kry-a e le gore e kwa ke motho mang le mang. Lena bana ba godile ba nyaka tšwelopele ba nyaka mebereko ba nyaka manyalo ba hloka lethabo ba hloka go gola ga botse ka mokgo ba nyaka ga ba golela gore ba tle ba tsenele ke selo ga ba golela re go be le noga ye ba tatang e ba riang dilo tša go senya ke ka gare ga motse. Tate mogolo koloi ya gago e tlo loka badimo pele koloi e thula ba kgona go emiša o boetse o re emišitše ke dira gante ba seifa bophelo ba gago ba bona gore gare ga gago le koloi kampano go ba le koloi. Nna ke tšwile ka gare ga kotsi tša koloi tše pedi ka koloi ye tee ka moka di tla ka gare ga lehlakuri laka ka morago ga dikotsi tše ke di hweditše se ke beng ke se leboga be ke re modimo ke leboga solanka ke se ka kgwathega felo le batho ba ke sepela go le bona go se go a kgwathega felo. Koloi ge o phela o sa tlo kgona go ilokiša ebile o ka reka ye nngwe e tla ba bothata ge batho ba ka kgwatha wena. Jwale badimo ba geno ba bone gore toka ya dira a iphethege godimo ga lesenke ba tlogele wena. Solanka tate mogolo o sa ne mogopolo go se ne mo go betse go gona maela gore tšhelete ka gare ga lapa la gago o ka bereka jwang o motho wa matsogo e tlo no ba gona. Sa bobedi a ke go lebogiša gore o kry-ile mosadi banna ba ba hloka basadi ba go swana le ba gago gobane ge ke bolela so ke ba gekolo ba bantši ba nyetše ngwetši tša lapa di sepetšeng ge di bona dilo tša go swana le tše ke banna ba bantši ba nyetšeng basadi ba ile ge ba bona dilo tša go swana le tše ba sepetšeng ba ileng gae. Ga se mosadi mang kapa mang a ka kgotlelelang mathata a go etša a e le go gore mosadi wa gago wa kgotleletše mosadi ya gago ne pelo mosadi ya gago ne lerato le go sa ba ka re go dia se sengwe o gane o mo emele ka maoto go swana le ka mokgo a go emetšeng ka gona. Ge mosadi a dutše ka gae monna a sa bereke bohloko bo boleng ka mogare ga lapa leo ka se motho mang le mang a ka bokgotlelelang. Tate mogoloshu o bone gore a te tlhobe boroko a tla le kwiše ditaba tše wena o le mošala lapeng yena a ne le motse wa gage a bona gore motse o la gage a o tlogele a tla le kwiše ditaba tše. Tate mogolo seo ke go bontšha lerato le thekgano. Taba lena mo radiong le kgono e sepetše gabotse 100 wa e sepetše gabotse malome ka kapa ke lebaka la gore ba kwane ga go ne wa rietšweng sephiri ene le kgaitšedi ya rena wa beng a na le rena fa mo mogaleng be re re tše re mmotšišang a di dumela ge nke ba di gane be ke tlo re kgaitšedi ganya ke thušo gobane wa di dumela o re bontšha gore o hloka thušo. Tautša hloka seboka le tlo šita ke nare e le go sera se e le go gore le ka se swara la kgona go berekana le sona sa tšwa maphelong a lena. Taba ya gore ngwanenu a ka go ria se seng se sebe e kotsi
why bana ba ba gola lena le bana ba motho le ka kgono swarelana mara go tla ba boima gore ngwana a swarele rakgadi age go tla ba boima kudu moragong ge e be re bona batho ba bagolo ba beng ba hloka bana ba ke kgona gore nna ke tšee ngwana ke a ye go golela ga gage jwale ge go ne le ntwa le morusi kgadi ya rena e tla dula le mang rakgadi ga se ne ngwana go pala re je re menyakela thušo go pala o swanetse a ye go nyalla ke lena ngwetši ya lapa jwale ge go ne morusi o tlo nyalla ke mang jwale a re mothušeng o ka gare ga bothata ene a go no mongwe motho a ka montšhang ka gare ga kotsi ya leng ka gare ga yona ntle le nna le lena letšatši le go tsebile batswadi ba lena gore re swanetse re gahlane fa nna be re sa tsebe ka moka be re sa tsebe go tsebile batswadi ba lena gore nako ya gore le kreye thušo e tlo fihla ene e fihlile ene ya ba bošego ene ra swanela ko go tlhoba maroko ra tla thietša taba ena ra bona go le bohlokwa gore re swanetse re le thuše jwale ba gešo mantšu a ka ke ya a la lahlega le tlile ka gae se ke se kgopelang go lena fela ke perekišano le gore ke kgopela gore ge ke le bitša letleng se ke nyakang go le botša gore ditaelo tše re tlo thomang go di phetha ga se gore ge ke feditšo di phetha ke ra gore le emeng magagešo se ra selwa ka mehla le ka matšatši ge o le motho o phetha ditaelo o ema o bona go senyega o se ka re ngakela ga inthuše boela o ye go kwa gore monna go senyegile kae mama o ka rata go lemoša basadi ba ba lego bogadi o ba fa maele wa reng godimo ga maele a e leng gore wena gore go ya le ka mokgwa o phelago ka gona o ka fa basadi maele wa reng ge ba gahlana le tša go swana le tše gobane bontši ba tšhabile malapa a tswaletše bakgekolo ba lla bakgalabe ba lla banna ba lla bana ba ka gare ga ditlaišego ka malapeng ga go sana motho lapa le tswaletše dikgomo mediro e megolo e diriwe o ka fa basadi maele wa reng nna basadi maele ke tlo ba fa gona ke gore ge ba le ka metseng ya bona go e ba mathata ba seke ba re nna ke a ngala ke tšea peke ke a sepela ke boela ga gešo ga ba leke go lwa le mathata ao go swana le nna ga ke tlo šala ke fihla bothata nka be ke thomile go tšhaba ka kwa gare ga motsola ka ga monne monne o thomile ka go se bereke a gona gore o thomile ka go bereka o thomile ka go se bereke ka kgotlelela until ebile a tle kgona a bereka re thoma re re bophelo bo ba jo bo bosana go boa go ba le bothata jo bogolo gape jwa tronko basadi ba modimo ba le bothata bjole jwa tronko be ke nagana gore ke mafelong a bophelo jwa ka ke seng ka ngala ka kgotlelela ke bone gore le hono a gona gore nka ngala ke be ke sena le thušo e le gore ke a e hwetša mara ka matla modimo le badimo ba gešo ke kgonne go ntšha monna ka tronkong ke kgonne go nyaka lawyer a le ka gare ke le ka ntle ke kgopela thušo kwa le kwa mo e le gore monna ka itše a bolela gore godimo ga tšhelete ke itše go ka kgona go e hlakantšha ge ke patela lawyera ka yona le family ya gešo ke e leboga moyeng ke re le ba ba kwang ke ba leboga ka kudu ba itše ba ba nthega ke be ke sadi le dijo ga ke ija di sadi ke sa di fetše ke sa nwe metsi kore le bona ba ba se bona seemo saka ke phela ke lla bošego le mosegare ke re ga ke mosegare ga ke tšwelenyana ga ke boa bana ba ka ba re mama papa o tlaneng papa o boane mmerekong ka re papa go bona e sala e tšwa ga ya mmerekong a se boe ke sa tsebe gore nka botša bana ba ke reng a tseba mama ga o kwa ke re mosadi o bile mosadi potšišo ko gore ana ge re ka sepela ra ya mo papa a ileng a ya gona
ge re ka re boa re ka kry-a metsi ya rena e le jwang. A se basadi ka moka ba ile go gore monna ka sepela a wela ke leswiswi, a re mola wetse ke leswiswi mosadi a khotlelela, mosadi a leka go ntšha monna gage ka gare ga maraga, bontšhi ke re ba ngadile. Malome ka kapa wa tseba a ke tsebe gore go mama nka re mara basadi ba gešo ithuteng se sengwe ke lerato ke kgotlello. A ke ba fe dinomoro ebile ke be ke ba lemoše gore la go sasa letšatši ge le hlaba ge bana ba sekolo ba fetša go ngwala rena re tla be re le kua ga gabo dipheta ba re ke kae Sehlakwane ga Molisiwa go na le phekolo ya meropa ya go swana le mathata a etšang a batho ba ba le go gona fa. Wa bona malome ka kapa ge motho a ne bothata ya batho o tlo kry-a thušo, ba tlo ba gona ba go ba suswa kore ba go ba fa memoye mebe ba ba tšee ba ba biela ka thoko. Maga gešo mo le go gona dinomoro tša ga Moremi ke tše 079 079 170 9862 079 170 9862 or o ka letšetša the right reverend go 072 133 6761. Mo ke moruti Malefo o ka letšetša yena goba ge e le gore o tloga o hloka go tla ga Moremi o tšwa o le kgole o ka letšetša nomoro ya rena ya 060 959 0303. Re gona dikgokaganyong tša leago ka Facebook ke a le leboga ka mehlale ka matšatši di data tša lena batheeletši ba Motse Community Radio Station ka kapa moapei wa dipitša ko go leboga kudu ke lebogile le baeng ba rena ga e beng boroko ba gešo ya ka nnete prof a re a leboga hle re a leboga ge ile di number phone tša pitšeng tše kgolo mo ile gore motheeletši a ka romela bothata ba ga gona ke 066 0703 066 0703 batho ba le ba rena ba le kgono batho ba ba ka gare ga mathata immediately motho a emelela prof a re jwale ke nyaka thušo go ba le moya o mongwe wa sathane wa tla mo bathong wa re fu wa hlola dintwa wa hlola dipolelo wa hlola ditshele batho ba focusa dintweng le ditsheleng ba le bala thušo e la ba inyakileng gore ba sontse ba tšwele pele ka yona ke kwile o ba botša gore ge ba fitla kua gae go go botša nnete se seng go ne mogekolo mongwe tla ba se a robala a emetše gore ke gona ba fitla jwa gape ke gona ba fitla ba se ke ba entertaina dipolelo tšewe ba se ke ba entertaina ditiro tše jwalo ge batho ba etla ba le botšiša le se ke la ba botša mathata a lena le tlo kry-a ba kgotse go sasa ba tla ba le botša gore Moremi o rutlo le thuša jwang so Moremi o ne pelo e botse o rutlo dia eng gore le ba botšeng dilo tše e leng gore le di boletše le Moremi le ne le nnoši gore ba tle ba šomiše information e Moremi a tlang go le thuša ka yona go le hita back gape ga lelwe ga le tsošetšane ditshele ga go ne di-meeting ge le founelana le bana ba motho le founelana le go potšana fela gore re boditše Moremi gore di-date tše tharo tše ga di re suti re tla bolela gore na re suta ke efeng re tle re eng ka moka
go ne moya o mongwe o tlotla le o emeleng wa go no le lwesha gore le ska tlole sa kwana gore le tle le palleng ke go ya ga moremi ene moremi o lenyaka le family ge le ka tla kua go yena le shota a ka se gone go le thusha di half ke ra gore le avoiding ntwa gore le tle le feletse le tswa diripa tse pedi kapa tse tharo ba bang ba re nkebe se ka wena nkebe go le jwa nkebe se ka wena nkebe go le jwa moya wo e tla be e le moya wo o le shantshang le gore moremi a kgoneng go le thusha le skebe la o dumelela ke a leboga nna ke le ka kapa radio ka go rialo ke tshwela re kopana ka mokibelo lenaneng la tšameletlo from 6 to 9 o'clock re tlo be re le ka kua ga malefo ka ramokgeletsane gone monyanya o mogolo wa kgoparara fawe ka kapa e tla be le MC mowe mutse community radio le yona e tla be le mowe go tla be gone le mananego a mangwe a radio a tla beng a ga shwa kwa go tloga go tswa gona ka fao ke tshwele You're listening to